Hello guys, bugünkü videoda Anglис tilindegi en көп колдонулган сын атоочторду карама-каршы мааниси менен үйрөнөбүз. Ар бир англисче сөздү туура айтылышы менен 2 жолу кайталайм. So, let's begin. Good. Good. Жакшы. Bad. Bad. Jaman. New. New. жаңы. Old. Old. Eski. Old деген сөздүн карыган деген дагы мааниси бар. Young. Young. Жаш. First. First. Birinci. Last. Last. Akırkı. Long. Long. Uzun. Short. Short. Kıska. Much. Much. Many. Many. Köp. Less. Less. Little. Little. Az. Right. Right. Tuğra. Wrong. Wrong. Tuğra emas. Big. Big. Çoğ. Small. Small. Kiçinekey. High. High. Big. Low. Low. Hemen. Early. Early. Erte. Late. Late. Geç. Important. Important. Manilü. Unimportant. Unimportant. Manisiz. Public. Public. Qo'mduq. Private. Private. Jeke. Clear. Clear. Açık. Tak. Blurry. Blurry. Büdömük açık emas. Hard. Hard. Kıyın, katu. Easy. Easy. Oңой. Strong. Strong. Güçlü. Weak. Weak. Halsız. Free. Free. Bekar, erkin, boş. Busy. Busy. Boş emas. True. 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 Şın, tuğra. Lie. Lie. Жалган. Special. Special. Özgöçe. Common. Common. Көп кездешкен, жалпы. Local. Local. Жергиликтүү. Foreign. Foreign. Çet eldik. Single. Single. Boydok. Married. Married. Uylangan. Simple. Simple. Oңой. Difficult. Difficult. Kıyın. Useful. Useful. Gerektүү. Useless. Useless. Gereksiz. Popular. Popular.
Populardu. Famous. Famous. Tanımal. Unknown. Unknown. Tanımal emas, belgisiz. Open. Open. Açık. Close. Close. Çabuk. Ready. Ready. Tayar. Unprepared. Unprepared. Tayar emas. Legal. Legal. Mıyzamdu. Illegal. Illegal. Mıyzamsız. Cold. Cold. Soğuk. Muzdak. Hot. Hot. Isık. Warm. Warm. Cılı. Safe. Safe. Korkusuz. Dangerous. Dangerous. Korkunçtu, korktu. Bright. Bright. Carık. Dark. Dark. Karangı. Poor. Poor. Kedey. Rich. Rich. Buy. Clean. Clean. Taza. Dirty. Dirty. Kir. Modern. Modern. Zamambap. Old fashioned. Old fashioned. Eskiçe. Different. Different. Başka. Same. Same. Birey. Similar. Similar. Oxşar. Cheap. Cheap. Arzan. Expensive. Expensive. Kımbat. Wide. Wide. Gang. Narrow. Narrow. Tar. Deep. Deep. Herring. Flat. Flat. Jalpak. Boring. Boring. Zeri güçlü. Interesting. Interesting. Kızıktı. Funny. Funny. Külkülü. Dry. Dry. Kurgak. Wet. Wet. Nımdu. Possible. Possible. Mümkün. Impossible. Impossible. Mümkün emas. Fast. Fast. His. Slow. Slow. Jai. Alive. Alive. Tiru. Dead. Dead. Ölü. Noisy. Noisy. Üzücü. Silent. Silent. Tınçtık. Tender. Tender. Nazik, yumuşak. Adorable. Adorable. Söykümlü. Excellent. Excellent. En yaxşı. Cool. Cool. Salkın. Sonun. Nice. Nice. Жағымды, жақшынақай.
Ушуну менен видео аягына келип жетти. Жаңы сөздөрдү унутпаш үчүн комментарийга сүйлөм түзүп калтырсаңыздар болот. Кийинки видеолорду өткөрүп жибербеш үчүн каналга катталууну унутпаңыздар. Кийинки жолу көрүшкөнчө bye bye and see you next time.